يا من عصيت الله يوما غافلا، أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة لو صنتها لأطعت خالقك الذي رباك. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alwahid alqahhar alaziz alghaffar mukawwir al-layli ala an-nahar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mwasela bwanji pano pa Taiba Islamic TV ndikuna kulikonse kumene mukutimvera pompano pa Taiba Islamic TV pamene pakhale mashekhe osiyanasiyana amene amakhala akubweretsa maulaliki osiyanasiyana. Kusiyanasiyana kwa maulaliki kumakhala kuti kulibe ntchito kwenikweni kwa ifeyo, chifukwa chonena kuti mashekhewo ingakhale kuti atabweretsa maulaliki osiyana motani, komano chifukwa chawo nchimodzi, afuna kuti inu ndine tiziyandikise kwa Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndi chanzelo chimene tingachite pambuyo pakumva kapena kuti pambuyo pofuna kutsatira mashekhe, pambuyo pofuna kutsatira Taiba Islamic TV ndi kuyeretsa maniya athu. Yeletsani niya yanu, chifukwa kuyeretsa kwa niya yanu, kuyera kwa niya yanu kutha kupangisa kuti ena ake kwina kwake apindule kuchokera mu zimene mukumva kuchokera kwa mashekhe amene amakhala akutilalikira pano pa Taiba Islamic TV. Zikutanthauza chani? Mwina ndikupaseni chitsanzo kuna kuti mwina ineyo nditha kukhala kuti ndilibe niya yabwino kuposa inu. Mwina ineyo ndi amene muli ndi niya yabwino pofuna kumva kuchokera mu zimene Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala ayankhula kudzera pakamwa pangapo. Mwina ineyo ndi amene mungakhale ndi niya yabwino pofuna kupeza understanding yomwe Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala akufuna kuti inuyo mukhale nayo. Ndiye kuyera kwa niya yanuko, kuyeretsa kwa niya yanuko kupangisa kuti mumvetse zimenenso zingawapindulire ena ake kwina kwake, ngati inuyo mutamvetsa mutakhalanso ndi nthawi ndi kuthekera kwina kuti mwauze kuchokera mu zimene mudamva kwa mashekhe. Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala alipase kumvetsetsa kuchokera mu zimene ndayankhulazo. Ya jamaa, kukumbutsana kwathu kwa lero tikulowa makamaka pa gawo limeneli la asiyamu, kusala kudya. Si nkhani ya chilendo, wina aliyense akudziwa bwino lomwe kunena kuti tili chifupi kuti mwezi wa Ramadhan tiulowe, mwezi umene Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala adawupanga kukhala wofunikira, mwezi umene Mulungu Allah tabaraka wa ta'ala adayika maubwino wochuluka zedi, maubwino amene ali wochuluka zedi, wona kuti sizingatheke kuti ubwino wina uliwonse tiutambasule, ubwino umene upezeka mu mwezi wa Ramadhan tiutambasule paokha paokha nkavidiyo ngati akaka, sizingatheke. Komano mongoyepula tidziwe kuna kuti mwezi wa Ramadhan ndi mwezi wofunikira kusiyana ndi miyezi ina. Chifukwa chani? Chifukwa mukupezeka maubwino ambiri amene Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala akufuna kuti tipindule. Ndiye mwezi wa Ramadhan uzakhala wofunikira kwa okhawo amene awupanga kukhala wofunikira, chifukwa chonena kuti kufunikirako sikungakhalepo ngati ifeyo tisakuupanga mwezi wokhala wofunikira. Ndiye mwezi wofunikira bwanji? Tichulukitse ntchito zabwino, tiziyandikitse kwa Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala, cholinga chonena kuti tipeze, tikolole maubwino amene Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala adayikamo mwezi umenewo. Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala pambuyo poupanga mwezi ukhala wofunikira, chinthu china nchonena kuti akutilamula inu ndine zakusala, imenenso ili nsichi imene imatipanga inu ndine kukhala asilamu, chifukwa sizingatheke kuti tikhale asilamu mpaka nanu nsichi zija zikwaniritsidwe bwinobwino. Ndipo ngati nsichi ingasiyidwe, ndiye kuti isiyidwe pa excuse yona kuti excuse yo ndi mbambande. For example, like mwachitsanzo, sitimapita ku Hajj, like ine sindapitepo ku Hajj, right? Komano nditati ndimwalire apapa ndili ndi excuse mbambande yona kuti ndikayima pamaso pa Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala, Mulungu Allah nkumuwuza kuti unetunga ni njala ku nyumba ya uchimbichi kwako ku hajiko kambaka kuti Alijo angalimbia ndalama nalibe, ndi excuse mbambande, ndi excuse yomveka, ndipo Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala sangatilange pa zimenezi. Komano excuse yakusala, pali ena amene mumabwera ndi ma excuse ona kuti ndi osamveka, excuse yona kuti munthu sakufuna kusala komano namakagwira ntchito yolemesa kuposa somo. Why? Ndi excuse yona kuti siyokwanira. Ndiye Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala akutilamula za kusala pambuyo popanga mwezi wa Ramadhani kukhala wofunikira. Limadha Allahu subhanahu wa ta'ala amarna bisiyam? Nchifukwa chani Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala akutilamula za kusala kudya mwezi umene wa Ramadhani? Limadha? Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala akufuna kuti ifeyo tipindule komanso kuti tikhale asilamu. Sinangati sichi imene kupanga kuti ife tikhale asilamu. Komano pambuyo pa zimenezi Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala akufuna kuti timuope, timvetsese kulamula kwa Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala. Nkhani ya kusala ndi imene inopezeka mu Quran surati Al-Baqara, kunena kuti ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Inu amene mwakhulupirira, kwalamulidwa kwa inu yotu kusala kama kutiba ala alladhina min qablikum, ngati mmene kudalamulidwira anthu akale, inuyo musadadze, inuyo kulibe, inuyo tisanakulengeni, tidawalamulaso amenewo. Limadha? Kuti mumvetse ayayi kumapetoku, Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala sakuyankhula kunena kuti la'allakum tuflihun, la'allakum tadhakkarun, la'allakum yuflihun, la la'allakum tattaqun, kuti mukhale omuopa Mulungu Allah tabaraka wa ta'ala. Ichi nchifukwa chimene Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala akutilamulira inu ndine za kusala, la'allakum tattaqun, kuti tikhale anthu omuopa Mulungu Allah tabaraka wa ta'ala. Ichi nchifukwa chimene Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala akutilamulira kuti tizisala. Mulungu Allah sakutilamula kuti inu ndine tikhale ndi njala, la. Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala sakufuna kuti inu ndine tizikhaula masana a mwezi wa Ramadhani, la. Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala sakufuna kuti inu ndine tikhaule ndi ludzu masana a mwezi wa Ramadhani, la. Komano chifukwa chimene Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala akutilamulira inu ndine za kusala, tattaqun, la'allakum tattaqun, kuti mukhale ndi attaqwa, kuti mukhale anthu omuopa Mulungu Allah tabaraka wa ta'ala. Nde nkhani ndiyona kuti inu ndine timuope Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala muzimenezi. Ma huwa attaqwa? Ndiye taqwayo ndi chani? Al-amalu bi ta'atillah, kugwira ntchito yomuopa Mulungu Allah tabaraka wa ta'ala, ala nuri min Allah, munthu wotu ukwakuyenda mukuyera kwa Mulungu Allah tabaraka wa ta'ala, rajaa thawabillah, ukusa akuyembekezeratu malipiro kwa Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala, kuti ine zimene ndikuchitazi Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala azandilipira. Wa tarik ma'asi llahi ala nuri min Allah, ndikusiya zonse zimene sizimamukonderetsa Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala, ndikusiya zonse zimene zimamunyoza Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala, ukwakuyenda mukuyera kwa Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala, makhafata adhabillah, ukuso akuchiopa chilango cha Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala, akuopa kupweteka kwa chilango cha Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala. Imeneyo ndi definition kapena kuti tanthauzo la attaqwa. Ife tikhale anthu a attaqwa pamene tikukhala pano pa dziko lapansi, tikhale anthu a attaqwa pamene tikugwira ibada, pamene tikupanga ibada yosiyanasiyana, tikhale anthu a attaqwa pamenenso tikulowa mwezi wa Ramadhani. Chifukwa sizingatheke kuti ngati tilibe attaqwa ndiye tikwaniritse gawo la kusala, la. Chifukwa gawo la kusala lenileni ndikumuopa Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye timuope Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala mmene tingatele ya jamaa, china chilichonse chimene tizichita Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala tiziona kuti akutiona. Ndiye nkhani ndiona kuti tichulukitse ntchito zabwino, chifukwa chona kuti ntchito ina iliyonse yabwino ndikulandira zabwino basi. Hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan, ntchito ina iliyonse yabwino ndikulandira zabwino basi. Musaone kuchepa kwa ntchito ina iliyonse imene iniyo mukugwira. Ziwani kuna kuti Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala Azakulipirani. Tikumbukirenso kuyankhula kwa Mtumiki Muhammadi sallallahu alaihi wasallam kuja kuona kuti la tahkiranna min almarufi shay'a, musaone kuchepa kwa ntchito, musaone kuti akaka koma Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala azandilipira. La, ntchito ina iliyonse yabwino ndikulandira zabwino basi. Ntchito ina iliyonse yabwino imene inuyo mungachite, Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala azakulipirani. Timuope Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala amene tingatere. Mwezi umene ndi mwezi wa madalitso, tichulukitse ntchito zabwino. Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala akudalitseni. Barakallahu fikum. كن قرآنا يسعى يمشي بين الناس، فسلوكك علمك نفعك ركن وأساس. كل العالم مل وكل من الكلمات، يسألون عن المثال عن مصداق الرجال.